Unha vez acordo, chegamos aló ao monte arriba e íbamos os tres. Era claro, era cedo. A escuela pero que se empezaba ás 9. E vímolo logo, ui, empezamos, era así longe, empezamos a correr e demos a volta así polo outro lado. E se nevaba non había clase, porque se nevaba aquí. Morríamos co frío. Facía moito frío abaixo, non había ningún foco de calor, non había nada. Pero bueno, estábamos acostumbrados. A miña mamá levantábase temprano, encendía a cociña e collía as brasas. Era donde levábamos o braseiro pa facer cando íbamos á escuela. Dice: "Lo siento mucho, pero ahora Lola no es hija suya, es hija mía. Y Lola no va con las vacas, sino que tiene que estar aquí en la escuela". Y me contestó: "Muy bien, señor maestro".